Inuiaqatigiit assakaasui ingerlalluassappata sulisartoqarneq ingerlalluartariaqarpoq. Ilaatigut tamakkuninnga pingaartitaqarlutik Maniitsumi pilersitsivimmi inuusuttut sanaartornerup iluani pilersitsinermik ilinniarfiusumi atuartoqarpoq. Pilersitsiviup sannaviani inuusuttut malinnaaviginerani kingullermi takuagut inuusuttut illoqarfimmi suliakkiissutigineqartut arlallit suliarigaat. Suliarisimasaat atoqqaarfissiortinneqarpoq. Atuarfik Ilaaseeqqap anitsiartarfiani atuartut assilisaat nivinngaassorpaat. Iliveqarfitoqqami aneerasaartarfiliorput, taamaalillutik ilerfiartut eqqissisimaarfeqalersinnaallutik. Kiisalu oqaluffiup silataani ilisinermi atorneqartartut biilit garagealiunneqarput. Qularutissaanngilaq pilersitsivik illoqarfimmut pingaaruteqarluarmat. Ukiummi ingerlanerani pilersitsiviit Maniitsumi sanaarineqarsimasorpassuit nunaqqatigiinnut isumalerujussuupput iluaqutaallutillu. Pilersitsivik Sannavik igaffillu Namminersorlutik Oqartussat ataanni ingerlanneqartuuvoq inuusuttut ukiumut Sannavimmi aallartittarlutik. Sinerissami illoqarfinni arlalinni assingusunik taamatut ingerlatsisoqartoq oqaatigineqartarpoq. Maniitsumilu ukiut qulit matuma siorna pilersaarusiorneqarluni aallartinneqartoq immikkuullarissumik ingerlariaaseqarnera pillugu sinerissamiit soqutigineqarluni paasiniaaffigineqartuartartuusoq aamma oqaatigineqarpoq. Ukiut ingerlaneranni pilersitsivimmi Sannavimmiit inuusuttut aallartittartut amerlanerpaat ilinniarfinnut allanut ingerlariaqqittarput. Soorlu uani takuneqarsinnaasoq 2015-imiit ingerlariaqqittarsimasut procentinngorlugit kisitsisaat. Allatut oqaatigalugu ukiuni taakkunani agguaqatigiissillugu inuusuttut quliugaangata minnerpaamik arfineq-marluk ingerlariaqqittarsimapput. Pilersitsiviup Majorip immikkoortortaatut ingerlanneqartup siunissaa pillugu aqutsisoqatigiit isummersortissavagut, siullermilli aallartissimanerup oqaluttuassartaata ilamernga tikilaassavarput. Tassa ukiuni qulingiluat sinnilaarlugit ingerlaarnerani sulisinnaanngorsaaneq atuartunik taanna iluatsikkasuinartorujussuuvoq. Sulianik assigiinngitsunik inerisitaqariartortarnerat taanna immaqa imatut oqaraanni atuarfimmi -nut imaluunniit suliffeqarfinnut allanut ingerlarusulissutigisarpaat amerlasuut sulisinnaanngorsimanertik. Assigiinngitsorujussuarmut ingerlariaqqittarput, GU-mut ilai ingerlasarput, ilai Inuilimut, efterskole, Majoriamut amerlanerit. Allanullu nammineq kajumisaminnut ingerlariaqqittarput. Tassa taamani Maniitsumi fabrikki matusaqattaarnerujussuata kingunerisaanik inuppassuit suliffeerullutik illuatungaanut saakkiartorneq soorlu ersarissorujussuugami. Immaqami oqarutta imatut nakorsaatit immaqa pitsaanerpaartarigaluarpaat suliffeqarneq. Immaqa eqqartunngippallaarakkatta ila. Inuit suliffeqaraangamik ungajissorujussuanngortarput nakkaajartornissaminnut. Malinnaaffiginerani tassa iluaqutaa uaniittut takusinnaalluartorujussuuara inuusuttut, ilaatigut inuusuttuararsuit, meeqqat atuarfianni naammassigaangamik allamut ingerlariaqqinnissaminnut nalornissuteqartut aammalu ilaqartarlutik, meeqqat atuarfianni naammassereerlutik ukiuni arlalissuarni sunnatik tamaani Maniitsumi, qanoq taassanerpara ingerlarujoortut. Taakku ingerlariaqqinnissaannut piareersarfittut manna atortorujussuugamik, iluaqutaallunilu assut. Inuusuttut taamatut inissisimasut ingerlariaqqinnissaminnut piumassusinillutik periarfissanik aamma ujartuinerulertaramik. Tassuunartaatigut iluaqutaanikorujussuuvoq. Kisianni aamma illoqarfik qiviaraanni tassa siusinnerusukkut borgergruppini taaneqartartut massakkut allannguisoqarneratigut najukkami ataatsimiititaliani taaguuteqalernikut eqqarsaatigalugit taakku pilersaarutaannut aamma pilersitsivik akuusorujussuugami. Illoqarfiup sammisassatsigut aammalu illoqarfiup kusassarneqarneranut tunngatillugu imaat inerisaanermi pilersitsivik sannavik pingaartumik akuusorujussuuvoq suliassartaa, annertulaartorujussuit suliarinikuugamigit soorlu illoqarfitsinnut iluaqutaasinnaasut. Katillugit 2012-imi aallartikkamik 20 tungaanut inuusuttut tamarmik katillugit 124 missaani aqqusaarsimavaat. Asimiititsisarpugut aamma saniatigut taakku minillugit ilanngunnagit imaattoq. Tassanngaanniit ingerlaqqittartut taava ingerlariaqqiffissaq arlaqaramik aamma sulilersinnaapput, imaluunniit karakterinnanniarsinnaapput, inuutissarsiutigalugu ilinniarfimmut isersinnaapput taamatut. Taavalu sumiiffissaa aalajangeqqissaartarlugit. Imaaligutta namminneq majplanilioqqaartarput atuakkat malitassat malillugit. Taava inissittarpagut kina igassasoq, kina iffiussasoq. Taava namminneq malitassatit atuariarlugit, atuarsinnaanngippatigi uagut ikiorlugit, qanoq iliussanersut. Akisussaaffilertarpagut igassasut namminneerlutik. Taavalu immikkoortortaqarfitsinnut sannavimmut atuaqatitik nerisittarpaat. Naqqaninngaanniit aallartikkajuppagut neqit pisarisimasinnaavaa aavarlutik, aalisarsimasinnaapput. Taava suliaritillugit qanoq iganeqarsinnaanersut immikkut poortoqqissaarlugit igariaannanngorlugit piareersartarpaat. Igaffimmiittartut nammineersinnaaniarnerminnut aamma iluaqutigisarpaat nerisasserineq. Annikikkaluit nerisassat sumunuku atorsinnaagigut, akikitsunik pisiniarutta, iganiarutta, angajoqqaagut qimallugit sumunuku atorsinnaagigut igariaatsit annikitsunnguit. Qanoq oqassanerpunga. Piuminartut. Sannavimminngaanniit aamma ingerlaqqiffigisarpaat arlalissuit. Immaqa 15-imi siulleq Orø Olsenngornikuuvoq. Taava siorna imaluunniit aasaq marluk sanasunngorput. Karakterimikkut inuuttuulaaqqagaluartut aappaa. Kisianni sulisinnaassusia qaffasikkami. Immikkut noqqaassutigalugu aasaq tassa sanasunngorpoq. Taava kilisaatinut aamma tupinnanngitsumik aningaasarsiarineqartartut eqqarsaatigisaramikkit aamma soorunami. Kilisaatini inuttarpassuanngornikuupput. Ilai formandiupput fabrikkiini. Tikikkaangami ilai karsinik pajuttarput sodavandini sannavimmut atuartunut. Taamaattut nuannersuartarput pulaartoralugit. Tassa siusinnerusukkut misissuinerit ilinniakkani unitsitsisartut, unitsitsisarnermut tunngatillugu misissuinerit ingerlanneqartartut qiviaraanni, Taakkunani patsisaagajunnerpaajugami inuttut piareersimannginnermik peqquteqarlutik unittoortartut. Taannaavorlu ilaatigut pilersitsiviup ingerlanerani atuartuutitsinnut sapinngisamik annertuumik piareertinniarlugit ingerlanneqarnissaa pingaartittorujussuullugu ingerlatittarpugut. Taamaalillutik aamma atuartuutigisartakkagut ilinniakkanut, højskolinut, GU-mut, Majoriamilu karakterinik qaffassaanermut ingerlariaqqittartut aamma amerlasarlutik. Kisianni aamma soorunami ilaqartarput atuagarsornerup tungaatigut sanngiiffeqartunik. Taakkulu aamma qanoq ingerlariaqqinnissaanik aamma soorunami eqqartuiffigisartorujussuuvugut nunatsinni periarfissaq ikittarnermik. Atuagarsorfiunngitsunik ingerlariaqqiffissatut taasinnaasagut taakkuunerusarami soorlu nunatsinniittut højskolit marluk. Knud Rasmussen Højskolia taavalu Sulisartut Højskolia. Taakku aamma inuttut ineriartornermut tunngatillugu sammisaqartarnera aamma aallaavvigalugu pilerigineqartaramik taamatut alloriaqqikkusuttunut. Taakkuupput annerusumik nunatta iluani periarfissatut atortakkagut, kisianni qujanartupilorujussuarmik aamma ilinniarfiit ilaat periarfissiisalernikuupput. Soorlu Karl-Erik eqqaarigai, karakteriminnik inorsarukkaluarlutik aamma sulisinnaassutsikkut annertuumik takutitsigaangata taanna tunngavigalugu imaat ilinniarfinnut isertinneqartartut. Taannalu aamma pitsaasuuvoq. Taamaalilluni tassa ingerlariaqqittartut amerlanerpaatinniarsarinerani aamma tapertaasorujussuusarluni. Karl-Erik, aamma ukiup ingerlanerani ersinngitsumik innarluutilinnik aamma atuartuuteqartarsimavusi. Taakkua qanoq iluaqutigisarpat? Tassa amerlasuutigut tusartaraluarparput mianersuutigeqqissaassagipput, kisianni mianersuutigivallaarneq ajoratsigu immikkoortitserusugatta ataatsimoortillugit tamaasa assigiimmik perusullugit. Angajoqqaat arlalippassuit tupaallaatigisarpaat qanoq ineriartuutigipallatsigineraat, autisteraasugineqartut imaluunniit ADHD-erasugineqartut. Inuuttoqatimisulli pineqarnermikkut sukkasoorujussuarmik nalimittut isiginnilertarput inuuttoqatiminnut. Allanullu periarfissanut aamma saattarlutik. Taannartaa aamma tupaallannalaarpoq. Una. Tassa maannakkumut immaqa oqarani akikinnerpaamik Sannavik ingerlanneqarpoq. Suliassat annertuut suliarisaraluarlugit kisianni allat aningaasalersuinerisigut, innuttaasut ataatsimiititaliata pilerigisai namminneq aningaasalersorlugit inuillu ataasiakkaat siunnersuutitik namminneq aningaasartassaanik ujaasillutik. Taannartaa iluatsisimaarnartorujussuuvoq Sannavimmi, aningaasartuutaasinnaasut annikinnerpaaffissaaniikkunarami. Allat suliassiissutaanni suliaqartarneq. Tassa innuttaasut isumaat tassuunaqquullugit imminut sanatikkusutaat tassa inuusuttut suliarisarpat. Aa, tassa namminersortunut unammillertussaatitaanngilagut kisianni innuttaasut kikkulluunniit tamarmik atorsinnaasaannik innuttaasut namminneq noqqaassutaat taakku suliarinerusarpagut. Siunissami immaqa aamma ingerlanneqarnerunialerpasippoq, Ujarak atorlugu, Innaarsuit atorlugit kusassaanissaq illoqarfimmi. Pilersitsiviup oqaluttuassartamernga tikillatsiarneqareermat siunissaq pillugu isummersortoqarpoq. Tassa takorluukkersaarutigisarparput soorlu Karl-Erikillu pilersitsivik nammineq kollegiaqalertugaluaruni aamma atuartut soorlu nunaqarfinninngaanniit aamma peqataasinnaanerat aamma ammaanneqarsinnaagaluarami. Taava atuartut nammineq soorlu siunissami nammineq ineqalernissaminut aamma iluaqutigisassagaluarmat pinngitsooratik. Tassa siullermik annertoorujussuarmik atornerluisut amerlagamik affaat sinnerlugit assut atornerluisuusarlutik asimiitittakkagut. Taakkua aamma tusaasariaqaraluarpagut qanoq oqariartuuteqartarnersut. Assersuutigiinnarlugu sapaatip akunneri pingasut asimiititsigaangatta. Taava angerlalerutta oqartarput amerlasuut. Tassa taamatut ingerlaffimmut utilerpugut nukissaqanngilanga suli asoruutissallugu. Qaammatit marluk asimiitittugaluarussinga nukissaqalersimassagaluarpunga asuullunga asoornissannut. Taanna aamma kollegiaqarnermut attuumassuteqarsinnaagami imatut kollegia pilersinneqarsinnaasuuppat, angajoqqaatut inissisimasunik aqutsisulerlugu. Taava taanna allarujussuarmik sunniuteqassagaluarami angajoqqaatut inissisimasunik aqutsisoqaraanni. Naqissusilaassavarput aanngajaarniutit pillugit oqaatigineqartut ukunani aallakaatitassiani inuusuttunut peqataasunut tunngassuteqanngimmata. Kollegiaqarsinnaanermut tunngatillugu Karl-Erikkut matillu eqqaarigaanni pitsaaqutissaa aamma uaniittoq eqqartortaratsigu, soorlu inuusuttuarannguaqartarami pilersitsivimmi aallartittunik ikiaroornartumik atornerluilereersut. Taakkulu ingerlaniarnerminni ikiaroornartumik atornerluinerminni aniguerusullutik assut aamma tamaviaartartut. Taakkuusinnaappullu soorlu immikkut nakkutilliisoqartumik kollegialerlugit, kollegiani najugaqartillugit nakkutigineqarsinnaasut, nammineerlutik qimakkusutartik aallaavigalugu inuttut alloriaqqinnissaannut pitsaasumik aqqutissiuunneqarsinnaasut. Kollegiami taamatut najugaqarnerminni aamma soorunami pinngitsooratik iluaqutigissagamikku akisussaaffimmik tigusisinnaanermik, tassa takorloortakka imaakkamik kollegia nakkutilliisoqaraluartoq kisianni aamma atuartut najugaqartut nammineerlutik peqataasassasut kollegiap eqqiluisaartinneqarneranut allatulluunniit ingerlatinneqarneranut tunngatillugu akuuffigisinnaasaminnik. Taamaalillutik akisussaaffimmi aamma annertuumik ilinniarfigisinnaagaat takorluugaasarami. Ingerlariaqqinnissaminnut nammineerlutik qaquguugaluarnersoq initaarnissaminnut pinngitsooratik aamma tamakkua ilinniutigissagaluarpaat taamaalillutik. Kisianni ajornartorsiutip qitiunerpaaq uaniikkami tassa atornerluisuunermik aniguerusullutik avatangiiseq taanna qimakkusullugu periarfissanik allanik peqarsinnaanerminnik suaartaateqartarnera taama immaqa oqaatigigaanni. Taannalu tassa Karl-Erik oqaatigerigaatut aamma tusaaniartariaqakkatta ilagigaat. Tassami massakkut atuartuut imatut oqaraanni immaqa oqitsuararsuanngornikuupput, amerlanerpaat 10. klassimi aninikut. Uku atornerluisut annertuumik taakku aamma ikittuararsuanngornikuupput illoqarfimmi. Kisianni ilaqarpoq soorunami suli sivisunerusumik peqatigisassagaluani asimeeqatigalugit. Pilersitsivimma Ingerlaarnerminni aamma imaattoq. Taanna tamatuma pingaaruteqarnera annertuumik sungiunniartarpaat. Ullutsinni teknologiit tungaatigut ineriartorneq annertoorujussuugami, sukkasoorujussuarmillu ingerlalluni. Taamaammat taakkua aamma unamminartorujorujussuupput taamatut atuartuuteqarnitsinni pingaartumik soorlu spillertartuusimalluni unnuakkut eqqumalluni taava ullukkut nukissaasualluni pisarsimagaanni. Taakkuuppullu inuttut naleqassutsimut ilaatigut aamma kalluaasinnaasorujussuit. Taamaalillunilu pilersitsigimmi ingerlanerminni sungiukkiartuleraangamikku, ingerlariaaseq sungiukkiartuleraangamikku aamma ingalassimaarinninnerat tamakku tungaanut pilertarami. Taavalu imminut naleqassutertik tassa aallaavigalugu ullaakkut itersinnaanissaminnut pingaartitsinera aamma malinnaasarluni. Taannartaa nuannertarpoq ineriartornerit tassuunartaatigut takullugit. Aamma tassa siunissami naatsorsuutigilluinnarparput aamma taanna ingerlajuartuarumaartoq. Tassami sulisinnaassuseqalerneq, sulisinnaanngivissorsimagaanni itersinnaananilu sulisinnaassuseqalerneq annertuumik katsorsaataasimassaaq. Aamma nalunngilarput tamatta qangali illoqarfiit fabrikkia unikkaangata qanoq annertutigisumik nakkaattoortoqartartoq. Katsorsaatit immaqa annerpaartarigaluarpaat eqqartorpallaarneqarneq ajortoq suliffiit aalajangersimasut, nunatsinni suliffiit amerlanerusut pilersinneqarnissaat. Ilaatigut oqartoqartarpoq meeqqat inuusuttullu nunatta inuisalu siunissarigaat sinaakkusersorluarnissaallu inuiaqatigiittut tamatta pisussaaffigigipput.